Evet arkadaşlar, size bugün Casper NB-C650 arkadaşlar nasıl SSD upgrade yapılır onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi Casper'ın kip cihazlarından bir tanesi C650. Onu sökeceğiz arkadaşlar. Söktükten sonra SSD upgrade'ini yapacağız. Cihazımız temiz bir cihaz. Şöyle açayım görünü. Temiz bir cihaz arkadaşlar. Casper'ın dediğim gibi çıkardığı kip cihazlardan bir tanesi. Çok da sattı zaten. Kaliteli de bir ürün. Bunu şimdi arkadaşlar SSD upgrade'ini yapacağız. Önce alt tarafını çevirdim. Buradaki vidaları sökeceğiz. Söktükten sonra arkadaşlar altındaki diski ve diğer aparatları göreceğiz. Vidalarımızı arkadaşlar çıkardığınız yere göre ayırın onları. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde arkadaşlar tüm vidalarını söktük. Şimdi yapmamız gereken kapağımızı yukarı doğru kaldırmak. Şuradan bir yerden tutup kaldırabilirsem kaldıracağım. Böyle cımbızdan. Bu şekilde kenardan evet, gördüğünüz gibi cihazımız burada. Diskimiz burada arkadaşlar, hard diskimiz. Bunu değiştireceğiz. SSD upgrade'imizi yapacağız. Bunun için bir tane ben SSD diski aldım. SanDisk'in bir diskini aldım arkadaşlar. Burada detay özellikleri falan var. Siz de kendi eğer diskinizi değiştirecekseniz SanDisk ya da ona benzer bir disk kullanabilirsiniz. Disk seçmiyorlar açıkçası. Bakayım üzerinde bakın. M.2 SSD de takabilirsiniz. Bu kısma M.2 SSD de takabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken bunu sökeceğim. Söktükten sonra yeni diskimizi takacağız. Taktıktan sonra cihazımızı toplayacağız tekrar. Yapmamız gereken şu. Şurada bir bakın bir tırnak var. Onu yukarı doğru kaldırıyorum. Ve buradaki bu mavi başlıklı flexi çektim. Bunu kurtardık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Buradan kaldırmaya çalıştığınız arkadaşlar kalkmaz. Çünkü burada bir tırnağın altına giriyor. Şuradan kaldıracaksınız. O şekilde yapılmış. Şöyle hafif şunun altından yukarı doğru itiyorum. Bakın şöyle yukarı doğru kaldırdım. Çünkü burada kızaklı. Burada bir bölgeye giriyor. O yüzden çıktı. Bu başlık arkadaşlar bağlantı bölümü. Anakartta bağlantı bölümü. Onu çıkartıyorum şu şekilde. Bunun güzel tarafı burada vidaları yok. Vida şeklinde yapılmamış. Böyle içine geçer şekilde yapılmış. Şöyle tekrar çıkartacağım ama çıkarmadan önce şu parçanızı arkadaşlar, şu parçanızı ne taraftan çıkardığınıza göre ayırın. Bunu bu taraftan çıkardık. Bu tarafa koydum. Bunu da bu taraftan çıkardım. Onu da bu tarafa koydum. Diskimizi çıkardık. Şimdi SSD diskimizi takacağız. SSD diskimiz burada. SSD diskimizi takacağız arkadaşlar. Detaylarını ben size göstermiştim zaten. Diskimiz bu şekilde. Bu yazılar yukarıda olacak şekilde arkadaşlar. Markası altta kalacak şekilde takıyoruz. Bu taraftan çıkardığımı tekrar bu tarafa takıyorum bu şekilde. Bu taraftan çıkardığımı da tekrar bu tarafa takacağım.
Şöyle bu şekilde taktım. Bu şekilde taktım. Bu şekilde bir de bağlantı kablomuz var. Bağlantı kablomuzu da tekrar buraya taktım. Bakın bunu gene alt kısmı şuraya girecek şekilde itiyorum ve bunu da aşağı doğru bastırıyorum. Tekrar deliklerine girsin diye. SS diskimizi taktık. Bunu da buraya takıyorum. Şöyle cımbızla takayım onu oraya. Taktım. Bu tırnağı da tekrar kapatıyorum. Burada bir bantı var. Onu da tekrar üzerine koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar SSD upgrade'imizi yapmış olduk. Basit bir işlem. Siz de gösterdiğim basamaklara dikkat ederseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde montajınızı yaparsınız. Şimdi yapmamız gereken kapağımızı kapatıp işimizi bitirmeye. Evet. Vidalarımızı tekrar yerine takıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemimizi bitirdik. Cihazımızın kapağını kapattık. Bu kadar. Siz de gösterdiğim kısımlara arkadaşlar dikkat ederseniz hızlı bir şekilde upgrade'inizi yaparsınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.